Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. O Stworzycielu Duchu przyjdź, nawiedź dusz wiernych Tobie krąg, niebieską łaskę zesłać racz, sercom, co dziełem są Twych rąk. Pocieszycielem jesteś zwan i najwyższego Boga dar, Tyś namaszczeniem naszych dusz, zdrój żywy miłość ognia żar. Ty darzysz łaską siedmiokroć, bo moc z prawicy Boga masz, przez Ojca obiecany nam, mową wzbogacasz język nasz. Światłem rozjaśnij naszą myśl, w serca nam miłość świętą wlej i wątłą słabość naszych ciał pokrzep słodyczą mocy Twej. Nieprzyjaciela odpędź w dal i Twym pokojem obdarz wraz. Niech w drodze za przewodem Twym miniemy zło, co kusi nas. Daj nam przez Ciebie Ojca znać, daj by i Syn poznany był, i Ciebie, jedno tchnienie dwóch, niech wyznajemy z wszystkich sił. Amen. Pan Bóg dał Chrystusowi tron Jego Ojca Dawida. Alleluja. Pamiętaj, Panie, Dawidowi wszystkie jego trudy, jak złożył Panu przysięgę. Związał się ślubem przed Bogiem Jakuba. Nie wejdę do mieszkania w moim domu, nie wstąpię na posłanie mego łoża, nie użyczę snu moim oczom, powiekom moim spoczynku, póki nie znajdę miejsca dla Pana, mieszkania dla Niego, dla Boga Jakuba. Słyszeliśmy o arce w Efrata. Znaleźliśmy ją na polach jawu. Wejdźmy do Jego mieszkania. Padnijmy przed podnóżkiem stóp Jego. Wyrusz, Panie, na miejsce Twego odpoczynku, Ty i arka Twej chwały. Niech Twoi kapłani w sprawiedliwość się odzieją, a Twoi wyznawcy niech śpiewają z radości. Przez wzgląd na Dawida, Twego sługę, nie odtrącaj oblicza swojego pomazańca. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan Bóg dał Chrystusowi tron Jego Ojca Dawida. Alleluja. Jezus Chrystus jest jedynym władcą, Królem Królów i Panem Panujących. Alleluja. Pan złożył Dawidowi niezłomną obietnicę, której nie odwoła. Zrodzone z Ciebie potomstwo posadzę na Twoim tronie, a jeśli Twoi synowie zachowają moje przymierze i wskazania, których im udzielę, także ich synowie zasiądą na tronie po wieczne czasy. Pan bowiem wybrał Syjon, tej siedziby zapragnął dla siebie. Oto miejsce mego odpoczynku na wieki. Tu będę mieszkał, bo wybrałem je sobie. Będę hojnie błogosławił jego zasobom, jego ubogich nasycę chlebem. Jego kapłanów odzieję zbawieniem, a jego wierni prawdziwie cieszyć się będą. Wzbudzę tam moc dla Dawida, przygotuję światło dla mego pomazańca. Odzieję wstydem nieprzyjaciół jego, a nad nim zajaśnieje jego korona. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezus Chrystus jest jedynym władcą, Królem Królów i Panem Panujących. Alleluja.
nikt nie dorówna Tobie, Panie, w potędze i świętości. Alleluja. Dzięki Ci składamy, Panie Boże Wszechmogący, który jesteś i który byłeś, za to, że objąłeś Twoją wielką władzę i zacząłeś królować. Rozgniewały się narody, a gniew Twój nadszedł. I czas sądu nad umarłymi, aby dano zapłatę Twoim sługom, prorokom i świętym, i tym, którzy się boją Twojego imienia, małym i wielkim. Teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca, bo oskarżyciel naszych braci został strącony, ten, który dniem i nocą oskarża ich przed Bogiem naszym. Oni zaś zwyciężyli dzięki krwi baranka i dzięki słowu swojego świadectwa i nie umiłowali swego życia, lecz śmierć przyjęli. Dlatego radujcie się, niebiosa, razem z waszymi mieszkańcami. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nikt nie dorówna Tobie, Panie, w potędze i świętości. Alleluja. Czyż nie wiecie, że ciało wasze jest świątynią Ducha Świętego, który w was jest, a którego macie od Boga, i że już nie należycie do samych siebie? Za wielką bowiem cenę zostaliście nabyci. Chwalcie więc Boga w waszym ciele. Duch Pocieszyciel, alleluja, alleluja. Duch Pocieszyciel, alleluja, alleluja. Wszystkiego was nauczę. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Duch Pocieszyciel, alleluja, alleluja. Gdy przyjdzie Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gdy przyjdzie Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. Alleluja. Módlmy się do Chrystusa, który jest błogosławiony na wieki, aby zesłał Ducha Świętego na wszystkich odkupionych. Wołajmy do Niego. Wejrzyj, Panie, na wszystkich, których odkupiłeś. Ześlij swemu Kościołowi Ducha Jedności. Niech oddala od Niego niezgodę, nienawiść i rozdarcie. Wejrzyj, Panie, na wszystkich, których odkupiłeś. Ty uwolniłeś ludzi spod mocy duchów nieczystych. Wybaw świat od zła, którego dręczy. Wejrzyj, Panie, na wszystkich, których odkupiłeś. Ty na modlitwie otrzymałeś moc Ducha Świętego do swojej zbawczej posługi. Spraw, aby kapłani, modląc się,
przyjmowali natchnienia Ducha Świętego do swych apostolskich zadań. Wejrzyj, Panie, na wszystkich, których odkupiłeś. Niech Twój Duch kieruje tymi, którzy sprawują rządy, aby szukali wspólnego dobra. Wejrzyj, Panie, na wszystkich, których odkupiłeś. Panie, który żyjesz w chwale swego Ojca, powołaj zmarłych do wiecznej światłości. Wejrzyj, Panie, na wszystkich, których odkupiłeś. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, niech Duch Święty przemieni nas wewnętrznie swoimi darami i stworzy w nas serce nowe, abyśmy mogli podobać się Tobie i wypełniać Twoją wolę. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.